Hallo, leewe Frind. Vondoag neem ekj mie wada Tiet, veleicht een Video moaken. Wan ekj vondoag eenwäajen nich schaufen deed, ekj haud jistren een bät lenjra Dach. Un dan neem ekj mie Tiet, eefach dit fa Jesus to doonen. Mea Menschen vesieekjen fa Jesus to jewennen. Un ekj well krakjt von dit räden. Woo väl Tiet näm wie fa Jesus? Wie Menschen, wie nämen mea mol noch mol auf von de Oabeit un wie nämen Tiet, waut wie wellen doonen. Wie wellen veleicht campen foaren ooda wie wellen Holidays haben. Wie wellen han foaren, spazieren. Wie wellen veleicht en een aundret Launt foaren, spazieren fa een Moonat ooda soo. Ekj jleew, wie aus Menschen, wie sellen uk Tiet nämen fa Jesus waut doonen. Wie sellen Tiet nämen, veleicht een Dach aufnämen un gonen Dinja doonen, waut Jesus ons haft oppjelajcht, waut wie doonen sellen. Sea foaken de Herr Jesus, dee woat ons veleicht waut sajen, waut wie sellen doonen, oba wie doonen daut nich, wiels wie motten schaufen. Wie sajen veleicht, wie motten schaufen, oba wie denkjen doa nich aun, daut wie wudden kjennen froagen auf von de Oabeit. Aufnämen von de Oabeit un eefach fa Jesus waut doonen. Ekj well die Moot moaken, wan de Herr Jesus die mol aunräden deit, daut du waut saust doonen fa am. Näm Tiet fa Jesus. Näm Tiet fa Jesus. Daut loont sikj. Wiels daut sent Dinja, waut doa woaren bliewen, wan du woascht eenen Mensch von Jesus vetalen un dee sikj bekjieet, denkj doa mol een kjlien bät aun, woo väl mea daut wieet es, aus een Dach schaufen. Eene Seel es väl mea wieet aus een Dach schaufen, ooda fa dien gaunzet Läwen lang schaufen. Eene Seel es väl mea wieet. Wie wellen Seelen jewennen. Ekj wensch die Gottes Säajen. Bat daut näakjste Mol.